Ҫамрӑксен театрӗнче чӑваш халӑх писателӗн Юхма Мишшин «Шурҫамка ҫамрӑк кашкӑр» повеҫне тӗпе хурса лартнӑ спектакле сцена ҫине кӑларчӗҫ. Ку вӑл кӑҫалхи пӗрремӗш премьера. Диана Иванова тӗплӗнрех. Сунарҫӑсем пӗррехинче вӑрманта кашкӑр йӑвине тупаҫҫӗ, пысӑк чӗрчунӗсене тӗп тӑваҫҫӗ, пӗчӗк айван ҫурана Шурҫамкана вара ялти пӗр кил картишне кайса пӑрахаҫҫӗ. Ӑна ҫавӑнта пурӑннӑ арҫын ача хӑй хӳттине илет. Анчах та ҫӗнӗ хуҫапа та кӗҫех пысӑк инкек пулать. Кашкӑр ҫури пӗччен никама кирлӗ мар пулса юлать. Шурҫамка кӗҫех ҫитӗнет. Вӑл ҫаплипех ҫынсем патне туртӑнать. Лешсем вара ӑна йышӑнмаҫҫӗ, унра усаллине кӑна кураҫҫӗ. Мана сирӗнтен пулӑшу анчах кирлӗччӗ. Эсир, эсир вара! Тӗп сӑнара Сергей Никитин артист калӑпланӑ. Унӑн мӑшӑрӗ Сарка ролӗнче Антонина Казеева. Икӗ кашкӑр пӗр-пӗрне юратса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Хӑйсен пӗчӗк ҫуришӗн вӗсем темӗн тума та, кирлӗ пулсан пурнӑҫне пама та хатӗр. Эп шутлатӑп, вӑл ман ҫак сӑнар ман урӑх ене уҫрӗ тесе. Мӗншӗн тесессӗн кунта пластика та пур, чуна пырса тивекен сӑмахсем те пур. Эп шутланӑ тӑрӑх ку сӑмахсем ман монолог пӗр картинӑра. Вӑл ҫынсен чӗрине пырса тиветӗп тесе шутлатӑп. Юхма Мишши повеҫе 1975 ҫултах ҫырнӑ. Ӑна 62 чӗлхепе куҫарнӑ. Сцена ҫине вара ку произведение пӗрремӗш хут кӑларнӑ. Словакинче мӗн тунӑ ӗнтӗ, радио валли тунине каларӑм. Театрта чӑнласа та вот пӗрремӗш хут хамӑр каялла шурсем ҫапла тӗнче тӑрӑх ҫӳренӗ хыҫҫӑн каялла Шупашкара килсен пӗтӗм халӑх умӗнче ҫапла ӗнтӗ тухать паян пӗрремӗш хут. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнап. Кун умӗн кӑна казахсем куҫарса кӑларчӗҫ. Вот тӗлӗнсе кая 10 000 тираж. Ҫапла казахсем те вӗсем тӗрӗк халӑхӗсем, вӗсемшӗн те кашкӑр вӑл тотем шутланать. Ҫавӑнпа пулин те ҫапла халь вара узбексем ҫырса ячӗҫ куҫаратпӑр тесе тата ҫӗнӗрен вӑй илсе шусемпе каллех тӗнче тӑрӑх ҫӳреме тытӑнчӗ. Спектакль режиссерӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Калмӑк Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Борис Манджиев. Куракансем ӑна «Куккук куҫҫулӗ» постановкӑпа лайӑх пӗлме тивӗҫ. Ҫак ӗҫе сцена ҫине кӑларма ҫавӑн пекех Пушкӑрт Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Рамиза Мухаметшина пулӑшнӑ. Шурҫамка тӗнчен тӗрӗсмарлӑхне, хушӑран тискерлӗхне сахал мар курать пулин те ҫав-ҫавах ыррине ӗненме пӑрахмасть. Кашкӑрӑн инкеклӗ пурнӑҫӗ ҫинчен каласа паракан спектакль аслисемшӗн те, ҫамрӑксемшӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Пире спектакль питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен ҫак спектакльте чӗрчунсем ҫынсенчен ытла кӑмӑллӑ, пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ. Ҫак спектакле пӑхсан эпир чӗрчунсем ҫинчен ытларах пӗлтӗмӗр. Чӗрчунсем питӗ илемлӗ костюмсемпе пулнӑ, илемлӗ ташӑсене ташланӑ. Ҫак спектакль пире ӗнтӗ вӑл, паллах, таса юратӑва, ҫын кӑмӑл-туйӑмне, хӑй пӗр-пӗрне хисеплемеллине, пӗр-пӗрне юратмаллине, йывӑр самантсенче пӗр-пӗрне пулӑшмаллине вӗрентет тесе шутлатӑп. Спектакле пӑхнӑ хыҫҫӑн куракансем ӑна повеҫ авторӗпе тата спектакле лартакансемпе сӳтсе яврӗҫ. Тепӗр хут ку ӗҫе ҫитес уйӑхра Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ фестиваль вӑхӑтӗнче кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.